लांबाय दोननो थांबाय आरो ना जारा हागासिनो जिगाबा बेफोरबायदि लाइन लाइन थायो आरो नायग्राफोरा siapa pun baru lah, undung undung. Sektor ini benar. 2000 dikasih serba हानोबा बुरे साहब 2000 dikasih dikasih 2000 आरो ना serba नांगौ जायाखै जिगाबाव जिउलाङो पुल बानायसिगोन नामा नायनो र' माइखौ पुरा gobeen माइयानो पुरा Uri suri asino itu kibo, rumah. Itu kibo. Korimba. Kori. Matai moshina. Moranai, kotai moranai আছে জিন্দা আছে Zabay jika balan-balan halang arna